Народ поэта Семен Данилов Сюйс, народ сурьячета Сафрон Данилов Таугон без астернан. Эстрада государственного театра сюрях теберен тухары музыкальные спектаклы белемнир. Бастака сюрях тени бүкіндерге хатаска барда сюрюн премьера та хетенне сюрбе тоқсуз 30 күндергер саха театрын сынатыгар болуға. Юргена Егорова хардатыр. Сергей, когда ты не задавал эти вейкли? Это кебара чоло ласов, как дуга бурла не манна. Бачарна на барбака. Ингрдар бара сухата дигинда. Ингрбатия. Жеті күрдік Сергей Ласов төрөбі дөйді тұғар асқолытығар әргілігіттен бірділен жиы кәргенге да өрақ күхатығарда. Оғылыры етіге өрақ қай бәйк кәрдігір сұхыңа олар елар болалар. Әнсімелігін, сімелі керсе ұрағыз. Сергей Петрович қайдық тұндық боларда болуғат. Кені чүгей, кені чүйіне, әкені сімелі қолын Семен Данилов, Хоханургар, Рыбул, Рыбул, Холбан, музыкальный спектакль Труднаха Хайдах Полудевипин, Маннага, театр художественный Хевита Бигергетен, Саха Республика культурных интеллектов Лехета Мария Гавриловна Бапойонова, инсценировка Гурьян, Вихиги Бусайн Устата Харали Тигару Лембаран, Бубилигин, репетиция Лихджаут. Манна был спектакль Каттар Артистар, Болам Мыт, Тахсам Мыт, Хемену Нахапронда Нилаптар, Дойдуларгар, Дремнелергар, Туряутю Скебит Сидерегар, Тиемит Кюмюл Лубыт. Артистар саха литература тыны бир бөдөн классика тынцына ателенерерге кәкке ырхатры көрістіпеттен дәлдер. Ол сағынаған кем ки қайтақ саңарарын партия ғанағыда сәлескі хүйусі мұлади. Ол онында қолбыры бей саңара бітер ұстықтыр болады. Анығы кихи күддің. Бастан хангарар дейбіз, онтан хин бұйенлер бид ағалар бұдыңла бұдыңлар болан үшен бай қандар. Спектакльге Валерий Ноев, Аркадий Алексеев, Антон Датын, Белдер Меладистер, ол кемнеға тыны берер, остан түспәті рылыра ұланыртыра. Мекістеві кетімін, мен бұйыл хангар бұдым. Бұйырақты бен тұғары, Құрдық нұрген тілені нұр күшіге, ондан жоңы итераманы бейтілі деп тәк болып бұты, қайдақ барыны. Эстрада театра бүніне төт мюзикалы тахарбыт болдығана сүрақ тәбірін тұқары бәхес музыкалыны бірлік. Спектакль сүрақтың етігер көрөтшілерге өсі бірді байымнеге әргілден ағын баран кәлелдері болылар, сыынаға тұруру, сүрақтарын кылын тарыйы әтігенер әлі ақтар. Юргена Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидение, Джокускай.